Salut à toutes et à tous, j'espère que vous allez super bien dans le Seigneur Jésus-Christ. Recevez nos salutations. Alors aujourd'hui, il s'agit d'une réaction parce que je suis tombé sur une vidéo récente du chantre Hadi Vodushi Enam. On sait que le 27 avril passé, le Togo a fêté son indépendance. Alors, avec des festivités, le festival, et ils ont eu à inviter des chantres, nos artistes, les artistes gospel. Et parmi les invités spéciaux, on a vu Enam aussi. Donc, interviewé par un confrère la nuit, Enam a tout déballé et on comprend mieux Enam, ce qu'elle adore, etc. Alors, je m'en vais, on va suivre ensemble ce que les questions répondues par l'artiste Enam et on va réagir tous ensemble. Réagissons ensemble aussi en commentaire. Alors, on y va. By Google, elabe Google ne eli ye nèkpɔ be yedzi be yeakpɔ nane yeaɖo ŋku nane dzia, ne eyi nèva ƒoe ɖe afã me be medzi be manya be ale yi ale yi ale yi ale yi. Ke ko dua va da ɖi. O, edua dzi wozɔ, eto ɖe agbe eye edua dzi wòzɔ va ale ye wòle. Yiƒe tadzinuwo be ale, ame yi be ale, heye le ŋue yi, heye mele be nawɔ o, mele be. Donc, la dame est en train de dire que Afa, c'est une tradition de vaudou. En quelque sorte, on va voir dans ton étoile pour voir tu es qui. Ton esprit là, tu es qui vraiment. Donc, elle était en train de dire que Afa ne ment pas. Elle explique ça, que Afa, mais laissez-moi vous dire que on a vu des cas dans les Afa là, dans les Afa caca. On a vu que les intentions, ou bien ceux qui ont des mauvaises intentions contre toi, ou bien ils ont vu ton étoile dans ce Afa caca. Mon gars, rapidement, les sorciers, ou bien même le féticheur là même, Afa Kala même là, into, yati au trivia, au trivia, il va couvrir ton étoile pour que tu ne brilles pas. Parce que il a vu, ah, celui-là. C'est pourquoi il y a un danger en cela. Ce qu'elle est en train de dire. On sait que au village, quand on était au village, c'est la tradition pure pure. Quand on porte ta grossesse, immédiatement, on va demander. Et celui qui vient là, il est qui? Même le nom qu'on doit lui donner, c'est Afa qui doit donner ça. Vous voyez? Afa peut voir ça, ou bien à travers ce féticheur, ou bien celui qui est en train de kafa là, il peut te faire du mal, il vient te mentir, mentir aux parents. Ça arrive. On a vu des cas. On y va. Be naɖu eyi o. Gake science ata gblɔ na wo be megaɖu heyi o. Megaɖu fetri o, megaɖu ami o, megaɖu heyi o. Gake afa nye nu sia nu ate fiɔ nuɖuɖu yi ke aɖe fu na wò le wò agbe ya me. Ale be ne ànɔ agbe didi hã, ele be nànya nu yiwo ke nye wò nuwɔnawo, nu yi ke nyo na wò kple nu yi ke menyo na wò. Ta ne mi gbɔgbɔ ƒe nya gblɔma, nenema wòle ye ma, nenema afa vava gema. Ta ne mafa ha dzi ma, menye be taflatse, adze ƒe nu alo ebo alo nane ye hem mele o. Donc, en résumé, cette partie, je dis que si elle chante pour Afa, c'est pas un truc de sorcellerie, qu'elle, non, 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 que c'est rien de tout ça là. Et donc, comme on vient de l'expliquer, elle a tenté d'expliquer Afa. Ta eza kɔna le akpa kɔ dana ɖe axa dzi o. Nenema ye pastatɔwo li nye le akpatɔwo. Mefia be pastors wo nye le akpatɔwo o. Amegbetɔ le akpatɔ ye va zu pastor. Yi tae le akpa enye nu yi ke le eme. Mete naneke wɔ ge tso eŋuti o. Ese gɔmea? Donc, comme je viens de dire, qu'il y a certains féticheurs qui mentent, ils vont te mentir. Elle tente, elle a expliqué que oui, c'est vrai. Oui, elle n'a pas démenti que c'est vrai. Et même au niveau des pasteurs, il y a ça. Même les pasteurs, il y a des faux et des vrais. Parce que elle a dit que si on prend les pasteurs, en tant qu'humains que nous sommes, si dans ta nature, avant de devenir pasteur, tu es menteur, tu vas mentir. Et vice-versa, l'autre côté aussi, quand tu es féticheur, ta nature, tu es menteur. Et dans ton charlatanisme, tu vas mentir aussi. Donc, les amis, en commentaire, qu'est-ce que vous trouvez sur cette partie qu'elle a développée? Bon, on y va. Ne ekpɔ bokɔ yi ke nye bokɔ nyui yi ke tona nyateƒea, ate akpe ɖe ŋuti o. Naxɔ afa alo naka afa. Maintenant, comment convaincre les Africains de revenir à la source? Puisque la il y question a là m'intéresse. l'église qui est à fond maintenant. Enya nye nye medzi be ma convince ame aɖeke ne wòava zu abe nye ene o. Elabe edu ya dzi zɔm me. Biabia le yovugbe me le gblɔ be ɖeke woate convaincre kristotɔwo ne woava à la source, woatrɔ va si be à la tradition, woatrɔ gbɔ va voduwo gbɔ. Donc ɖoŋtia ye enam la ɖo. La eto vovo tso ame sia ame gbɔ. Teƒe ɖe sia ɖe yi ke ame sia ame la, teƒe ma ye wòle be woanɔ. Ne ele tɔgbawo ƒe gbe dzia, wò mɔ dzie ma. Ne ele Yesu Kristo ƒe gbe dzi hã, wò mɔ dzie ma. Heme wo ŋutɔ wò nyae ale ye nèkpɔ be ne yenɔ agbea wòade ye dzia yi wɔ ge nala. Bon, en fait, cette partie, sa réponse m'a plu. Et aussi, bon, je vais expliquer d'abord. Elle est en train de dire que si tu es chrétien, c'est ton chemin. C'est au maudit pour continuer. Et si tu es de l'autre côté aussi, c'est ton chemin. Oui, ça, moi personnellement, je trouve ça rien à dire. Faut no critique, pas de critique quoi. Molo molo, on y va. Gake nyanya nye megblɔna na ame aɖeke be neva kpe ɖe ŋunye o alo nova wɔ nu yi wɔm mele o elabe menye nye o. Ame aɖeke menye nye o. Ame aɖeke menye wò o. Gake agbe ya me nedzɔ ɖoa elabena kpɔ be nu ya wɔm yelea ade ye dzi. Ne kpɔ be ye dzi de ge vɔ ko hema evɔ ekpã. Gake nye me ame aɖeke he ge ava gbɔnye o alo nye megblɔ ge be ame aɖe megawɔ nu yi wɔm wòle o. Ao. Est-ce que tu es d'accord si je dis que l'Afrique, c'est un continent pour le vaudou? Africa is freedom. Africa enye du vovo. Africa dua evo. Donc, wole biɔ le yovugbe me be est-ce que eda asi ɖe edzi be Afrika vodzu be continent ya ke gbɔ yovuwo ava va vodzue. Donc on sait tous que c'était ça avant qu'on ne voie la lumière. Le pourquoi, on va le savoir maintenant. Ah oui, on continue. Ese gɔmea? Afrika dua ŋutɔ vo. Enye vovome ƒe du. Afrika dzidzɔtɔwoe míenye. Kalẽwɔlawoe míenye. We are powerful. We are wild. Amewo vɔ̃ na mí be leke elabe mí vo. Je vais réagir rapidement sur ce qu'elle a dit. Dans l'histoire, si l'Afrique était vraiment, vraiment puissante, oui, est-ce que les Blancs avec de Jésus-Christ pourraient nous colonialiser? Oui. Bon, moi je ne comprends. Bon, la L'Afrique était vraiment puissante. Mais pourquoi ils n'ont pas pu utiliser cette puissance pour renvoyer, pour démontrer aux Blancs que non, ce que vous amenez là, allez loin. Ça là, on ne veut pas. Regardez ce que nous avons. Il y a Tekpo, nos Tekpo, hein, et celui qui a gagné, l'autre va fuir. Mais bizarrement, on trouve que les Blancs nous ont tellement dominés. On a commencé par l'esclavage jusqu'à la colonisation. Et on ne veut pas confirmer, bon, c'est selon moi, mon humble avis, que l'Afrique était vraiment, vraiment, vraiment puissante. Non, parce que si elle était vraiment puissante, elle aurait gagné la guerre. Mais ce n'était pas le cas. On disait que, bon, ele gblɔ be Afrika ɖo ŋusẽ, ɖo power ŋutɔ. Vɔa nyame gblɔ be eɖo power nana vɔa ŋka ŋutie Yevuwo tsɔ Yesu Kristo va alo geɖewo mezã Yesu me ŋusẽ o. Mais Yevuwo va wova ɖu mía dzi, wova lɔ vodzuwo dzo. Wolɔ vodzuwo keke dzo. Why? Pourquoi? Poursuivons. Mi vɔ ale gbegbe. Mawu gã ŋutɔ wò nuwoa, miakpɔ ale yi tsidzadzawo le le Afrika dukɔ me, miakpɔ ale yi tsidzadzawo le le gota. Menye ɣe sia ɣi woate ado go ava fe fe o. Gake everyday is summer le Africa. Ne tsi dza vɔ hã, ate va ƒo football le park dzi. Gake ne snow dza ye menye o, eklo ɖɔ ŋe ge no. Efia be Afrika dua ŋutɔa ɖo vo. Ta ne egblɔ be Afrika dua nye vodua, nya magblɔe be Afrika dua ŋutɔa evo elabe vovomenuwo li da ɖi. Nenemae wodze Afrika gɔmee ma. Ite Afrika vo ɖi ɖo. Gake fifia mele nenema o be dua katã nye vodu ƒe du o. Fifia elabe ne enye ame yi ke enye vovomeme alo ewɔ be vodu le ŋu ele be nabe elabe amewo medzi be yewoakpɔ kple ŋku o. Donc, je vais rapidement interpréter ici pour nos amis français. Elle est en train de dire que Afrique, en tant qu'Africain, c'est l'Afrique, on est dans la liberté. La tradition, c'est la liberté. Mais maintenant, quand tu es vaudoussi ou bien féticheur, tu dois te cacher parce que ils sont en train de dire que c'est du péché et c'est patati patana, je sais pas. Poursuivons. Enye nukpe na wo. Enye nu vɔ̃ na wo. C'est le péché, comme je l'ai dit. Ta nyemagblɔ be Afrika nye vodu o alo Afrika míawo ŋutɔ mi vo le míaƒe dua me fia o. Gake tsã ne egblɔ be tsã hema maxɔe ade me gake fifia vovo meli o. Gake enu nyui ye le eme ye nye be ata choose be yeanɔ the side of freedom ye ata choose be yeanɔ the side of captivity or colonialism. Est-ce que toi, tu arrives à t'expliquer? Bon, avant d'aller là-bas, selon elle, dans la tradition, tu es free, tu es libre. Mais avec Jésus-Christ, le christianisme, à Konka, tu n'es pas libre. La Bible a dit, de nous que me na mi vɔ mewo kpatɛ nyo condition vire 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 le. Mais laissez-moi vous dire que la vraie liberté, c'est en Jésus-Christ. Ouais. On va poursuivre. Pourquoi les gens ont peur du vaudou? Monya o. Mo dzesi. Donc, la question, pourquoi les gens ont peur du vaudou? Nke ŋutie amewo vɔ̃na na vodu? Míase me ɖo ŋuti. Ni yi ke woyɔna be vodu o. Abe ale yi ke ne egblɔ be vodu amewo ƒe dzi kena. Menye nenemae o. Ta mate gblɔ be monya o. Ye colonialism hã le eme. Elabe ne wodzi o, wogblɔ nya ɖeka na wò ʋu kekekekekekeke enya ge ɖe wò susu mea, menye nu bɔbɔ nye ge wɔla be ame aɖe nate ŋu ava trɔ wò susu be ao enya ma mele nenema o. Elabe etsi ɖe nya ma dzi wogblɔe no ʋu kekekekeke ge ɖe ƒuwo me no. Ta vɔvɔ̃ ma ye le amewo me. Mate gblɔ be vɔvɔ̃, wo vɔvɔ̃m be yewo bibi ge le dzomavɔ me. Ouais, c'est la partie intéressante qui vient. Ye ne ku vɔ, ŋutilãwo ku vɔ, nuke gabibi ge. Gake susuɔ tsi le 11. Je me suis dit que il se moque vraiment, vraiment, vraiment des chrétiens. Vous allez comprendre. Years old, mote ŋu agayi ŋgɔ o. Ta mi bubum be ŋutilã ya sena veve, ŋutilã ma ku vɔ, ŋutilã ma yi ga bi le dzo me leke. Nunya le nya ma mea? Du coup, dans le vaudou, il n'y a pas de notion d'enfer? Non. Donc, pourquoi je dis qu'il se moque de nous, c'est que on n'est pas intelligent. Pourquoi quelqu'un va nous dire que, je sais pas, comme on dit à ton enfant, à ses enfants, bon, il faut pas faire ça, sinon il y aura ceci, hein. Sinon, bon, à cause de la peur, les enfants vont rester tranquilles et ne pas le faire. Donc, c'est analogiquement, c'est le même cas pour les chrétiens. On nous fait peur avec l'enfer pour pouvoir nous faire obéir à quelque chose. C'est selon eux. Mais laissez-moi vous dire que l'enfer existe vraiment d'une manière ou d'une autre. Hell mele vodou me o. Elabe nyateƒea mevɔvɔ dzi do ge na wò be nàxɔ ye dzi ase o. Ta modona vɔvɔ dzi na ame o. Ese gɔmea? Ne ame aɖe be ya force wò ne nàwɔ nanea, agblɔ nyawo akɔ de vɔvɔ lãme na wò. Abe ma nyɔnu aɖe le nu nyam evia be yeafe fe kple he. Nyɔnua la gblɔ be he ne menya ye metsɔ va tu le afi ma ɖe ale ma yi asi ɖe mo na woa. And then ɖevia vɔvɔ ge ta dzudzɔ. Nu ma tutututu wowɔ be ne nya ya mi gblɔa mexɔ dzi soa mi nana ge nava fia le dzo me ale be navɔ̃ ne nawɔe. Gake vodu ma alo le vovo ma nu mawo meli o. Ite wònye vovo ɖo elabe manyinɔ ge anɔ tame bum be ao enye pea yi ge fia la he meyi ge fia o. Ite wònye vovo ɖo elabe míenyawo kɔ gade tame na wò ɖe ne elia nànɔ tame bum ɔ nu vɔvɔ dzi dom na wò. Hell yi ke nàta yi le mía. Donc, bon, je vais vous laisser. ƒe Afrika dukɔ ya ma ye nye be ɔdzi o madze si aƒeme o madze si edu ya dzi nèle o. Donc, en bref, l'enfer que nous, les chrétiens, nous proclamons, nous disons, ou bien, bon, on dit qu'il y a l'enfer, etc. Il n'y en a pas, ça n'existe pas, que c'est les Blancs, etc., qui ont amené ça. Et chez eux, l'enfer qui est dans Vaudou, c'est de ne pas connaître sa source. Nyamare de ole tepea. On l'a déjà dit. Continuons. Dzesi wò tadzinu o, madze si nu yi ke wòle be wò ŋutɔ nàwɔ ne ɖokuiwò wò se nahaya alo wò se nakpɔ tsetse ne li efu kpema. That is hell. Hema nye hell awu be woagblɔ na wò be nàyi teƒe aɖe yi ke dzo nava fia wò. Edzo ya ne bim le afia godzia, ewu dzo ɖe sia ɖe. Ta dzo dzobibi mele vovo me o. Et non, moi je t'ai connu avec des chansons qui ne sont pas ce que tu chantes aujourd'hui. Il s'est passé quoi? Born again. Born again. On rentre dans une autre phase de l'interview. Comme je l'ai dit dans une de mes vidéos, que Enam faisait une autre musique de hip-hop, etc. C'est comme si et elle a eu l'appel des Vaudous. Et elle est revenue pour chanter pour les Vaudous, pour les Afa, la tradition. Et ça a marché. Donc la question était, tu ne faisais pas ce genre de musique, mais aujourd'hui, te voilà. Elle a dit, Né de nouveau. Ah, donc il y a né de nouveau aussi là-bas. Ok. Metrɔ dzime. Metrɔ dzime. Ta dzimetrɔtrɔ ya woyɔna ye ya. Edzo dzi nam be nèdze sim tso tsã ye menɔ hip hop wɔm. Mele very talented and versatile. Ye medze gɔme me rap na medzina hawo mewo hawo afrobeat, afropop, hip hop, trap. Ehawo fũu hã ehawo fũu. Gake ye meva trɔ dzime. Gbɔgbɔwo va yɔm trɔ va emɔ ya dzi menɔa ye ya. Gbɔgbɔwo va yɔ metrɔ va quel esprit? Faut savoir quel esprit. Maintenant dans les chansons, c'est quel esprit qui est derrière. Gbɔgbɔ kae de ŋgbo. C'est très important à savoir. Nu ya ta wodzim be mato hadzidzi me akɔ kplɔ nɔvinyewo yi ke kpe ɖe ŋunye. Agbe ya me míedzɔ ɖoa, menye ame sia amee edu ya dzi nɔ ge o alo egbe ya dzi nɔ ge o. Gake nɔvinyewo yiwo katã le gbe ya dzi kplim woawo tae woyɔm be mava wɔ dɔ ya ɖo. Woawo tae me ha ya dzim ɖo. Ɣeyiɣia de be míatsɔ na anyigba. La remarque que j'ai faite, c'est que quand elle est en train de déclarer ça, elle a fermé les yeux, c'est-à-dire comme si elle était en transe, et en train de parler à l'intérieur, depuis l'intérieur de lui. Ce n'est pas le cerveau, on te pose la question, et puis tu réfléchis, tu réponds. Mais ça, vraiment, c'est pour dire que elle est vraiment, vraiment accrochée à la tradition et aux esprits qui l'ont appelée pour les servir à travers les chansons. Maintenant, toi qui écoutes la finalité, qu'est-ce que ça te est bon, ça te fait quoi? Quelles seront les conséquences? Oui. C'est sous forme d'évangélisation, hein, de l'autre côté, comme nos chantres Madame Abitor, quand elle chante pour Dieu, on ressent quelque chose et les gens ont beaucoup témoigné qu'il y a eu beaucoup de guérisons. Ça, c'est côté Dieu. Alors, je veux savoir, il y a côté Vaudou aussi. Ah, continue. Ele be anyigba fɔ he. Menye ame aɖekee li na gbɔgbɔ o. Gbɔgbɔ ŋutɔ li na eɖokui. Elabe gbɔgbɔ ŋusẽtɔe ye gbɔgbɔ li ɖe menye. Ɣeyiɣia de. Mía ame aɖewo lia, medze be míadzi aƒe me mɔ o. Aƒe ŋutɔ dzina míaƒe mɔ. Aƒea do, eva gbedzi, eva yɔm. Ewuieve ɖe nava bu le gbɔdɔme. Ewuieve ɖe nava bu le gbɔdɔme. Ewuieve ɖe nava bu le gbɔdɔme. Pas rentrer en transe, hein. Dogolo abe le TV anenya. Dogolo, dogolo, dogolo abe le TV anenya. Dogolo, edogolo, dogolo abe le TV anenya. Hey, vraiment, on reconnaît la voix. Elle a tellement de voix. Mais voir ces explications, elle sert qui? Dites-moi en commentaire. La voix là sert qui? Elle est au service de qui? Je veux dire. Ta kpɔtɔwo gbɔna o. Nye hã mele nye gbe dzi. Kpɔtɔwo gbɔna o. Nyemeyɔm be nava lɔ̃m o. Nyemelɔ̃m be na nyemeyɔm be nava wɔ tɔnye o. Nyemeyɔm o. Ne ekpɔe ye menye tɔwò tso me nadzo. Nava wò tɔwò nakpɔ tɔwo gbɔ nawɔe nawɔe nyuie. Nakpɔ gbɔ be nèwɔe. Ewɔe. Nye hã mele tɔnye dzi. Mele tɔnye wɔm. Menye ame sia ame tɔe o. Menye ame sia ame tae mele afi ya ɖo o. Edɔ hiahiã tae mele afi ya. Nyeme fefe fam o ye. Menye fefe fam mi le afi ya o. Nyemeyɔm o. Ne ekpɔm ye nekpɔ be nyemeyɔyɔm o megava o. Tu sais que les gens ne croient pas aux esprits. Les gens ont l'habitude de croire juste à ce qu'ils voient. Eh, enyo nenema. Edu ma dzi ko le be woanɔ. Ele be woava, woava yi agba me nenema ko ayi agagbɔ. Mevava ge zi ɖeka ko ava kpɔ alea o lo. It's a process. Bon, dans ce qu'elle vient de dire, qu'elle n'est pas en train de s'amuser, et quand tout critique, comme les gens ont l'habitude de faire, ces chansons, etc., etc., des chrétiens, qu'elle ne s'amuse pas, que chacun n'a qu'à regarder pour lui, etc., etc. Donc, pour dire vraiment, vraiment que nous, chrétiens, parfois, je sais pas, on a peur de déclarer nos identités, de dire qui nous sommes vraiment. Mais je vois cette dame vraiment dévouée, dévouée à la tradition qu'elle proclame même sur les médias, ce qui est rare d'ailleurs pour les vaudous non vaudouchis. Maintenant, ils sont sur les médias modernes et proclament vraiment leur Dieu. Donc, toi, chrétien, il faut voir. On doit encore proclamer aussi notre Dieu encore plus, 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 par des témoignages, etc. Process. Ese gɔmea? Process e. Menye ame sia ame va be yeava zu nane o lo. Ame aɖewo va be míayɔ míasugbɔ. Ame aɖewo le afi ya be ɖe amewo nasugbɔ nyuie. Elabena amenuwɔlawo wɔ ma woawo míakpɔ ekpɔlawo. Ne ame sia ame nye ewɔla, ame kee kpɔla nye ge. Ame aɖewo nye nukpɔlawo. Ame mawo hea nu, wotsina dzi ɖe amewo ŋuti nɔ nyawo gblɔm fũu. Gbɔgbɔ li. Ita amewo gbɔgbɔwo ƒe ŋkɔ sem ɖo. Ta bia ɖokuiwò be ɖe ŋke dzɔ fi ye mese gbɔgbɔ ɖeke ƒe ŋkɔ kpɔ o, mele eme o. Mele eme o. Ta kpotɔwo gbɔ na wɔ na woe nenema ko. Tu sais qu'à l'église, ils sont très fâchés et ils veulent toujours tuer les mauvais esprits. Well, yeah. Écoutez bien. Ame mawo wonye. Woa woli be yewoa mark. Nye me yɔna wo be examiners. Wole abe WAEC. Wonɔ nuwo mark na amewo be ame ya tɔ dzɔ, ame ya tɔ medzɔ o. Elabe wo ŋutɔa mole sure o. Moxɔ wo tɔ dzi se nenema o he. Wonɔna anyi nɔ tame bum be ye nyateƒee Yesu ya gbɔna míakplɔ ge fia. Hi Yesu ya gbɔna míakplɔ gea. Yesu gbɔna míakplɔ gea gbe ka gbe. Ta ne woli ʋuu yewo kpɔ ame aɖewo be ame aɖewo mo Yesu dzɔ mɔ. Yi ko gblɔna be tso mía katã mi le afia nɔ nuwo wɔm. Nu ke dzɔ fi wɔm mate adzɔ mi o. Elabena wo vɔvɔ̃m ta wole vɔvɔ̃m ɖe amewo nu be ɖe ale ya yewo vɔvɔ̃m be yewoatrɔa ame mawo mole mɔ ma dzia wotɔtrɔ ge because aleke tae mole vɔvɔ̃ ya me yewo le o. Ame mawo le vovo me yewo yewo le vɔvɔ̃ me elabe vɔvɔ̃ ƒe nue mate abie nya o be ŋke dzɔ fi. Dans Vaudou, là, il n'y a pas vɔvɔ̃. C'est plutôt dans Vaudou, la tradition, qu'il y a trop de vɔvɔ̃. En Jésus-Christ, c'est vovome. Pour démentir ce qu'elle est en train de dire. Non, dites-moi sincèrement, est-ce que c'est ça? C'est plutôt le contraire. Moi, je vois. Mawu awo ŋvɔ̃e vɔvɔ̃ mee ma. Ta ne ame aɖe le vɔvɔ̃ ma, vɔvɔ̃ ma evɔvɔ̃ ge ɖe ame sia ame ŋu elabe vɔvɔ̃ mee wòle. Ta ame mawo le afi ma godzi nɔ amewo ƒe nya gblɔm ma, wole vɔvɔ̃ me. To nyateƒe ne ɖokuiwò be mele vɔvɔ̃ me o hã, me vɔvɔ̃ ma. Ne Mawu va alo pastor ɖe va be Mawu be edzɔ yetsi gba, yetsi hellfire. Yewo ko tsi ɖe hellfire me wòtsia. Donc, ils se moquent de nous. Wotsi dzɔ hellfire wotsi azɔ. Cette vidéo, c'est pour voir ce que eux, vraiment, ils pensent de nous. Allez suivre l'intégralité. Moi, j'ai sauté, sauté, sauté. L'intégralité sur la chaîne YouTube de la nuit. C'est le nom, La Nuit. Et vous allez trouver l'interview, le podcast sur Enam. Les amis, d'ici là, portez-vous bien. On se capte pour une autre vidéo. On est ensemble.